Uro stall khaijaknai, bekar bororok baniya khaimanthung, karon sorkar to joto borokno chakri rimaya. Aboni bagwino chini sorkar naio joto boroknino kaisa kormosongsthan wngthung. Aboni bagwino kaisa o jaga jodi no baniya khainani bagwi, jodi no market bosong khai mankhe chini bekar cherairok baniya khaimano. Tei chwng tak sopaikha, ang no o jaga foundation udbodhon khai kwlangmani, koyek dinni bisingo no mo building kaham khai naithok khe kakha, 100 seated boys hostel, hwnkhe Soilengta class 12 school ni cherairok porasona khainai. Onek hakchal hakchal ni cherairok o jaga. Onek yang bisingni yango Lobon Sora phaising rokni, Twi Chondor ni hakchal hakchal ni cherairok o jaga porasona khaio. Borokni tongna bagwi bebosta khaio. Mo bo RD department no khai tongo, bo bising khe nangkhe khai tongo. Bo engineer saka je prai 6 mas ni bisingo no bono chwng hand over khainai. 6 mas ni pore no oro cherai khanai rokno chwng porasona khai mano. Kaham no development wng tongo chini je RD department ni kaham no samung khai tongo. Tei ang asa khainai bwskango teibo chini je development samung phainai, teibo kaham, teibo building rok phainai, mo chwng RD department bisingtwi khainai. Tei agami din chwng jotono twi, jotono ek songe twi chini Tripura no agurwi no muchungo, agurwi tongo. Chini Mukhyamantri Jonopriyo Manik Saha jini netritwe joto jaga development tongo, norok nukmano, norok media rok jotono nukmano, joto jaga no chini borok rok ni bagwi, tribal rok ni bagwi, chini janjati rok ni bagwi development tongo, norok ni media ni bisingtwi norok nukmano. Bwskango chini sorkar. Borok ni onujai se dutala rwna ble? Dutala rok sakano. Bank rok le thok mana. Bank rok. Rok khai. Kota 10ta. Ni 10ta. Khai 10ta. Oi, Gautam, idi bai. Jaga. Mane government ni nabla. Oi, Gautam. Jadi ai. Jadi ai.